في كتاب الله قلبي صار حي وبحياتي صار لي ظل وفاي ويوم عادت. Untuk hari ini saya keluhkan itu flu sama batuk. في كتاب الله قلبي صار حي. Saya pertama kali di sini, tapi untuk program memang beberapa kali ada di tempat lain. Ini luar biasa juga, dan menurut saya dari awal saya masuk dari bawah pelayanan juga terasa sangat beda. Kemudian ketemu terapis juga beda sama terapis yang lain. Harapannya kira-kira harapan saya mungkin untuk pelayanan saat ini sangat memuaskan. Mungkin kedepannya saya kurang tahu ya untuk sisi praktisi kesehatan, tapi mungkin ada inovasi lagi. Dan yang saya rasakan lebih enak itu tadi pas ada sinar infrared, itu sangat nyaman di badannya. Dan sekarang untuk kondisi yang flu, yang umumnya kepala itu pasti agak sakit, ini total hilang. Mungkin hasilnya, iya hasilnya. Baik ya.